Y bueno, este es el grupo 1 de Zacatecas. Y son la punta de lanza del proyecto Menuda Fogata. Chavos, ¿cómo están? ¡Bien! ¿Ya están listos? ¡Grupo 1 Zacatecas! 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 ¡Oh, qué feliz! Hoy me siento yo. Hoy me siento yo. Después de hacer una buena acción, en el cielo azul, localizaré la cruz del sur, y la observaré, porque a cumplir mi promesa y ley, defenderé al pobre y al rey. Oh, qué feliz, cuando veo la luz, la luz de Dios, en mi corazón. Oh, qué feliz, hoy me siento yo, después de hacer una buena acción, en el cielo azul, localizaré la cruz del sur, y la observaré, voy a cumplir mi promesa y ley, defenderé al pobre y al rey. Oh, qué feliz, cuando veo la luz, la luz de Dios, en mi corazón, en mi corazón. Yo soy scout, señores, y escalo las alturas al pie del Popocatépetl. Tengo hecha mi sepultura. Andar, mi gusto es escalar, y bajo las estrellas tan bellas acampar. Me gusta asar un conejo al pie de San Miguel y encender mi fogata sin cerillos ni papel. Andar, mi gusto es escalar, y bajo las estrellas tan bellas acampar. Yo tengo una promesa y una ley que observar. La buena acción cotidiana jamás la debo olvidar. Andar, mi gusto es escalar, y bajo las estrellas tan bellas acampar.
Avanza.